Diwrnod newydd, lleoliad newydd. Croeso nôl I wythnos ffasiwn Llundain. Mae'n ddiwrnod ola wythnos ffasiwn Llundain heddiw a da ni wedi cyrraedd y Royal Opera House ar gyfer sioia Man, sef sioia'r dynion. Dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy achos dwi'n cael mynd cefn llwyfan I dreulio chydig bach o amser efo'r modelau hardd. Ac un sy'n modelu yn y sioe yw Dylan Garner. Mae Dylan yma mynd I fod yn modelu heno yma yn sioe Child of Jago, sef mab Vivienne Westwood, dwi'n iawn? Ie, o bob so. Edrych ymlaen? Ydych cyffroes iawn o, edrych ymlaen nhw. Mae gen ti golur diddorol iawn. Ti'n meddwl? Y thema'r noswaith yw môr leidyr yn credu, so maen nhw wedi rhoi make-up eitha tywyll arno, a wedyn maen nhw sy'r gwallt bod fel y 1920s, sort of slick over, ie. Da ni newydd fod yn gweld yr man modelu. Mae'n eitha exclusive, dydy fyna lot o celebs yna heno ma'n gwachod y sioe. Sa'n siŵr, yn credu bod un neu ddoi mynd I fod lle ar y front row, os bydd yn clywed yn ei. O cyffroes yn fynadu, pob lwc I chdi heno ma'n Diolch yn fawr. Reit a hogia, dwi wedi bod mewn cwpl o sioia dynion a be dwi wedi weld ar hyn o bryd, y 5 brif beth ydy boots trymaid, short tack, crysa hir, lot o streips, ac os ydych chi'n mynd I fynd am siwt gwanwyn nesa, ewch am un llwyd gola. Ac un o hoff sioe lle gwisgo oedd sioe hyfryd James Long, oedd llawn siorts byrion, defnydd croen neidr a sandale a sanau. Chydig yn rhyfedd, ond yn sicr yn gweithio. Dyma'r Rhys, mae'r Rhys yn olygydd i'w gylchgrawn ffasiwn o yn Coleg Cerdychan. Ti neu fod yn gwachod sioe James Long wan hefyd, be o'ch ti'n meddwl o'r casgliad? Oedd hi'n gasgliad really ffantastig, a fi'n credu y ffordd oedd e wedi paru'r snakeskin metallic gyda y gweadau llawer fwy mat. Fi'n credu oedd e'n gweithio'n dda. Wel, dwi'n meddwl oedd o definite yn un o'n uchafbwyntiau I yma yn wythnos ffasiwn Llundain. Yn lyflu siarad efo chdi. A chydda. Da ni wedi cyrraedd diwedd yr wythnos yma'n wythnos ffasiwn Llundain. Dwi newydd gyfarfod Marina and the Diamonds, mae reit yn ôl I fi. Ond wedi bod yn wythnos briliant. Ond a chi a fi erbyn rwan yn gwybod yn union beth da ni angen yn ei wardrobs ar gyfer Gwanwyn Haf 2012.